Red Cross. Red Cross. Switzerland. Singapore. Walang yan. Naks galing. Singapore, alam na alam. Belarus. Ayun pala niyo. Hindi ko kabisado yan. Ecuador pala siya. Ano to? 50-50. Red Cross. Ang daming ano eh. What is that? Netherlands? Georgia. Oh, Georgia. 4-star. Putik na yan. Zimbabwe. Hindi natin alam. Galing naman nito. Kabisado lahat ng flags. Hindi ko alam na yan. Gagalaw ha? Namibia. Jordan. Greece. Makachamba. Ay, mali pa rin. Mali pa rin, putik. Central Africa. Mali pa rin. Vatican City. Ba, ba't mo alam yan? Eh, may Vatican eh. Ay. Bangladesh. Wow, nakachamba. Dominica. Huwag gagalaw. Ah, ano yun? United Arab. Gumalaw ha? Ilan lang ha? Ano yan? Kiribati. Huwag gagalaw. Ah, Mexico. Gagalaw na. Dali na. Poland. Gagalaw na. Russia. Gagalaw na. Ngalang yan yan. Puro. Turkmenistan. Hello, Daddy. Ah, Mali. ah.